Diyos, marahay na aga si Indo Gabos, mga tugang. Ngunyan po iyo ang ikasyam na aldaw kan Santa Misa Novenario sa kaumawan kan mahal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. An sa tuya pong tema, lalawgo na nagbabanaag nin paglingkod asin pagkahade. Makakaibahan niya to sa selebrasyon na ini ang mga miyembros kan Our Lady of Peña Francia Parish Pastoral Council asin ang mga peregrinos na hali sa St. Teresa of Calcutta Parish, asin St. Anthony of Padua Parish, Kamaligan, Camarines Sur. Ang sa tuya pong celebrante mayor asin predikador, iyo si Reverendo Padre Bernard M. Lagatik, Cura Paroko, St. Teresa of Calcutta. Matindog na po ang gabos sa pagbuon kan Santa Misa. Tapos kasi magdiripon, banal na banbaan ni Diyos, makawin kasi magpasalamat, magsamba kasi magpumong sa Diyos. Ang Diyos naman ang kalalanan, ang Diyos aking pagtubos, ang Diyos Espiritu na para solo sa rosa ng Diyos ni pagkabutos. Tapos asin magdiripon, banal na kalmaan ni Diyos, amin kasi magpasalamat, magsamba kasi magpumang sa Diyos. Ang mga aking mong namumukan na naglalakbay sa kinaan, kasi sa buhay na daig kasagkoran, nasirisa sa imong kahadean. Tapos asing magdiripon, banal na banwaan ni Diyos, makawin asing magpasalamat, magsamba asing magpumong sa Diyos. Lakaw pitaso at lumyaw, ang biyaya ning pagtubo, iba lang hibog at matay na bareta, ang kaligtasan ning mga dukha. Tapos kasing magdiripon, banal na banwaan ni Diyos, makawin kasi magpasalamat, magsamba kasi magpumang sa Diyos. Makawin kasi magpasalamat, magsamba kasi magpumang sa Diyos. Tapos kasi magdiripon, banal na banwaan ni Diyos, makawin kasi magpasalamat, magsamba kasi magpumang sa Diyos. Ang Diyos naman ang kalalanan, ang Diyos aking nakatubos, ang Diyos Espiritu na para solo.
Dios maray na agapos, indugabos mga tugang, Diyos marahay na agaman daradaran po, sa tuyong mga pamibiyo na sin mga dinudulot sa misa niya to ang ganyan. Sa ngaran ka na Ma, sin ka na Aki, sin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagarangnantan pagkamot kan Dios sa sinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako antan sa tong mga kasalan, tangari magkanigo kitang magsalabrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagarangan tang Dios. Maherak man lugod sa tuan Dios na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahay ang bukod. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapamuraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka, dakula mo, kamurawayan. Kahurang na Diyos, Aren langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurang na aking upong Jesu Kristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aking kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mong pagkimaheran. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. Banal na Ama, ang simong kamurawayan natatago sa mahal na lalawgon, kan simong namumutan na aki, sa samong pakisumaro sa iyang pagsakit digdi sa daga,
magliwanag lugod sa samong lalawgon han sa imong kabutan. Tanganing sa maugmang paghalat kan sa imong kapahayagan, samong makamtan ang kamurawayan kan sa imong kahadaan. Siya na kay mong nabubuhay as inaghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Ngunyan, dapit sa kakano na inaatang sa mga Diyos-Diyos, aram niya to na kitagabos may pakasabot. Totoo, alagad ang pagkasabot nakakapaabaw-abaw, alagad ang pagkamuot nakakapasarig. Ang taong naguhuna na may nasasabutan, siya, day iya nakakasabot sa sukol na maninigo. Ang namumuot sa Diyos, namimidbid ang Diyos. Ngunyan, dapit sa pagkakan, kan inatang sa mga anito, aram niya to, na mayo halaga ang mga anito, asin daing ibang Diyos, kundi saro sana. Minsan nga ni, may mga bagay na inaapod mga Diyos sa langit o sa daga, kaya nagkakaigwa nindakol na mga Diyos, asindakol na mga kagurangnan. Alagad para sa to, talagang may saro sa ng Diyos, ang Ama asin man saro sa ng kagurangnan, si Jesucristo. Huli sa iya, linalang ang gabos, asin huli man sa iya, kita nabubuhay. Alagad ini, day naaramanin gabos. Nagkapira, natuod sa mga anito, nagkakakan kan aram nindang mga inatang sa anito. Kaya ang sa indang konsensya, na maluya, nadigtaan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo, pasunoda ako kagurangnan, sa dalan na daing kasagkoran. Pasunoda ako kagurangnan sa dalan na daing kasagkoren. Kagurangnan, pinagsiyasat mo, asin midbid mo ako. Ara mo, kun ako, minatukaw, asin minatindog, minsan sa harayo, nasasabutan mo ang sakong iniisip. Inuugid mo ang sakong paglakaw, asin paghigda, ang gabos kong gawi, hayag sa imo. Pasunoda ako kagurangnan sa dalan na daing kasagkoren. Ikaan kaglalang kan sa kuyang buhay. Sa tulak nin sa kuyang ina, hinaman mo ako. Inuumaw ta ka, huli kan makangangalas na paglalang mo sako. Makakangalas ng God, ang gabos mong mga gibo. Pasunoda ako kagurangnan sa dalan na daing kasagkoren. Siya sata ako kagurangnan, asin midbida ang sakong puso. Baloa ako asin midbida ang makaisipan ko. Hilnga kun igwa nin kabikuan ang sakong paglakaw, asin pasunoda ako sa dala na daing kasagkoran. Pasunoda ako kagurangnan sa dalan na daing kasagkoren. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang marahay na bareta. Paladan ang nagtutuo
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu, pagbasa sa Ebanghelyo susug ki San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, sa Indo na naghihinanyog sa ko, iniyan sinasabi ko. Kamo tanindo an sa Indong mga kaiwal, tabangin do ang mga nauungis sa Indo. Bendisyonan ang mga nagmamaldisyon sa Indo. Ipaibi ang mga nagpapakaraot sa Indo. Sa minasampal kan sa imong pisngi, ipasampal mo sa ibong. Sa minakon sa imong kapa, itaw man ang alikboy. Tawan mo ang gabos sa minahagad sa imo, kun kuahon ang sa imong rugaring, dayong pagbawion. Kaya, gibuhon nindo sa iba ang butindo, nagibuhon ninda sa Indo. Kun kamo namumot, sana sa namumot sa Indo. Anong halaga kayan sa Indo? Ang mga parakasala, namumot man sa mga namumot sa Inda. Kun ka magtabang sa mga nagatabang sa Indo, ano pang balos ang nalao mo nindo? Ginigiuman iyan kan mga parakasala. Kun kamo magpapautang sa mga linalauman sa nanindo, na mga kabayad, anong pakinabang kayan sa Indo? Ang mga parakasala nagpapautang man sa kapwa parakasala, alagad nagalaom na bayaran. Kamo tayendo ang sa indong kaiwal, magibuning karahayan, magpasubli na ding pinagahalat na balos. Magkakaigo kamo ng dakulang balos, asin apo dun kamo na mga aki, nin urog kahalangkaw, na marahayon sa mga maraot, saka sa mga tampalasan. Magmahirakon kamo, huita mahirakon an sa indong ama. Day maghukom, asin day man kamo paghuhukuman. Day maghatol, asin day man kamo paghahatulan. Magpatawad, asin kamo man patatawaron. Magtawasin kamo man tatawan. Marahay na sukol, dinasok, hinugyog, pinasupay, an iula sa bulsa kan sa indong gubing. An sukol na isinukol indo, iyuman an isusukol sa indo. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Yaon po kita digdi sa pagdebosyon. Si Say na po ang nakasyam. Pakiabot daw po kang kataid. For sure, kami po mga taga parokya ni Santa Teresa kan Calcutta, sin San Antonio de Padua sa Kamaligan, baka nakasaro. Salamat kay Father Ipe, asin sa iyong pag-iriba, kay Father Lucky, asin Father Ryan sa pag-imbitar po sa Samuya, tanganing maging peregrino sa ngunyan na ikasyam na misa novenaryo sa Kamawan kan mahal na lalawgon kan sa tong kagurangnan, ang Divino Rostro. Magayon mga tugang na masabotan yato kung ano ang pagdebosyon. Tukdo kan sa tuyang katekismo na ang debosyon kay Puhan, pakarhayon yato. Kay Puhan na tama ang ekspresyon. Tanganing makatabang sa pagtalubo niyato bilang Kristiyano Katoliko. Ang debosyon dapat magdara sa tuya sa partisipasyon sa liturhiya. Nadangog niyato asin pinagpamibi niyato na ang debosyon subago sa pagdebosyon niyato pagpamibi kang novena, pinagsasabi na magdara lugod ini sa tuya sa partisipasyon sa mga sakramento, lalong-lalo na ngunyan sa pagbaak ng tinapay, sa pag-ako kan kagurangnan. Ang debosyon, mga tugang,
day nagtatapos na sa pagnovena, kundi lalong-lalo na sa partisipasyon sa Eucharistia. As in ang Eucharistia, mga tugang, nagsasadol sa satuya na magiman arog sa kaguragnan na sa tong inako. Pagluwa sa simbahan, daradara ang hawak ni Kristo. Pasiring sa tong pamilya, pasiring sa mga lugar na kung sa inyaon kita. Ang debosyon niya ito, mga tugang, sa Divino Rostro, igwaning pinagpunan. Halin ng panahon sa lugar kan Espanya, as inadara sa tuya digdi, kan 1882, ulit ay guwaman nin kaparehas na kolera na nangyari duman sa Espanya, na nag-abot sa satuya, digdi sa Tongrona, sa Manila. As in, tangaling maiwas kita digdi, nag-suwestyon ang dating Bikaryo General, kang inaapod niya itong Diocese of Nueva Cáceres pa po kayo, si Reverendo Padre Pedro de la Torre, na tagadumaan sa Osa de la Vega, as in deboto kan Divino Rostro. Igo po siyang stampita na tatawan nin pagdebosyon duman kang nangyari ang kolera duman sa Sindang Rona. As in sa pagtugot kan obispo, si Reverendissimo Casimero Herrera, Didi, na iyoan obispo po kaito kan dati pang diocese kang Nueva Cáceres na naging ang archdiocese. Nagimatan niya to, mga tugang. As in parehas na ginibo, duman, as in digdi sa Tongrona. Tangaling iparayo kita sa mangirhat na kolera. As in pun kayo mga tugang, mandato kan obispo na ilaag sa katedral an Ladawan, kaibahan an mahal na ina, asin duman man nagpuon kung taano ta sa satuyang selebrasyon kan piyesta kan sa tong mahal na ina, kaibahan na ang Divino Rostro. Mga tugang, nagpupuon ang debosyon pwedeng sa personal na kahagadan niya to. Kaya siguro, ngani, nagsasakripisyo. Ang debosyon, igwanin elemento nin pagsakripisyo. Anibas po sa Samuya, 2:00 mata na. Kaya lang medyo ang oran, dawa nga ni nag-oran, pero yaon ng pagsakripisyo. Yaon man giraray sa pakisumaro, sa pagdebosyon, sa pakisumaro, sa selebrasyon, kan kapiyastahan, kan mahal na Divino Rostro. As in, bilang peregrino, yaon ang pagsakripisyo. Pwedeng yaong kita po sa paghagad nin biyaya sa mahal na Diyos. As in, sa paghagad niya to kan biyayang ini, urog sa gabos, di niya to malingawan na madaraan sa tong mga pamilya. Ang pagdebosyon, gayod nagiging mabinunga, bako kon sa sato sana. Kaya nga ni sinasabi ng debosyon niya to, bilang pamana sa satuya, kay puhan ayoson niya to, kay puhan iheras. Tanganing siring sa mga nainod sa satuya, kita man ngunyan, makapagheras kay ni sa mga masurunod pa sa satuya. Ang debosyon niya to sa Divino Rostro, naguugat, mayong iba, kundi sa satuyang kagurangnan, na nabuhay, nagsakit, nagadan sa krus para sa satuya. Ang kagurangnan ni Guang Lalawgon na nagbabanaag, yung paglingkod as in pagkahade. As in siring nga pangapudan, mga tugang, inaagyat ang lambang saro na nagdidebosyon sa mahal na lawog kan sa tong kagurangnan. Kita gabos na nagdidebosyon sa Divino Rostro, siring man
an sa tuyang paninimbagan, siring man sa paarog kan sa tong kagurangnan, an sa tuyang banal na ebanghelyo, nagsasaysay kung paano naging lalawgon nin paglingkod asin pagkahade an sa tong kagurangnan. Sa ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 27, yaon an inaapod na crucifixion narrative. An istorya kung paano sa krus nagsakit na gadanan sa tong kagurangnan, asin kung paano pinahiling kan kagurangnan. Asin nadawgog niya to sa ebanghelyo an sa iyang paarog. Sa tahaw ning pagtuya-tuya sa iya, sa tahaw ning pagduhagi, kawaran ning respeto, ano ang binalos kan sa tong kagurangnan. Nadangog niya to, Ama, patawada sinda, dahil ninda ara man sa indang ginigibo. Asin, sa kahuri-hurihi mga tugang, sarong centurion nakapagsabi, sarong centurion na yaon sa irarom kan krus, kan matapos na nakapagsabi, pano nin pagrukyaw, ini mananggad an aki kan Dios. Mga tugang, pwedeng pakatapos kay ni ang centurion, nagkaigwa nin pagbabago, nagkaigwa nin naginibo. Siring man, mga tugang, sa pagdebosyon yato, dahil natatapos sa pagpamibi sa nahang novena, sa pagkurahaw, sa pagmatang-amay, nagiging mabinungas na ang debosyon yato kun sa Santa Misa, dahil kita turog. Pakiling daw po kang kataid, baka turog na. Pakimataman ngantig, iyon ang ngantig ini. Ang sa tuyang hinahanap, iyon ang tigini kung taano tayaon kita. Kung totoo, nagsakripisyo, pero ipadagos ta ng pagsakripisyo. Pasiring sa aktibong partisipasyon kan sa tuyang Santa Misa. Tanganing tunay mananggad mga tugang, may bunga ang pagdebosyon, magdarasato sa misyon. Asin ang misyon niya to, mga tugang, pangapudan kan sa tuyang amumuta na Santo Papa, pagiging simbahan na sinodo. Naghihinanyog, nagpapartisipar, nagluluwas, tanganing, maging mga bitis kan sa tong kagurangnan. Maging sa iyang kabot, maging sa iyang nguso, maging sa iyang talinga, maging sa iyang mga mata. Sa liwat na pagpamati, kan pagkamuot, kan Diyos sa lambang saro sa satuya. Gayon mga tugang inian, magiging sukulan kan sa tong debosyon. Kung paano man kita makaarog sa banal na lawog kan kagurangnan, naglilingkod, asin nagtutukdo. Nagtutukdo kung ano ang dapat asin maninigo. Nagtitindog para sa karahayan, nagtitindog para sa katanosan. Di baling may masabi ang ibang tao sa ngaran kan katanosan. Di baling pagtuya-tuyaon, arog na Jesus duman sa krus. Kung yaon sa side ni Kristo, yaon sa side kung ano ang maninigo asin dapat. Mga tugang sa pagdigdi niyato, padagos lugod kitang maghagad kan biyaya, kan Divino Rostro, naroal daw, kita man, makaagid sa iya. Naroal daw, magibo man yaton sa tuyang misyon bilang binunyagan, bilang miyembro, kabtang kan simbahan, bilang Kristiyano, para sunod ni Kristo. Sa inman na lugar, mga tugang, sa inman kita yaon duman, pwedeng ma-experiensyan yato, ang dikit sa naginibo sa kagurangnan. Alagad sabi sa mga kapaladan, paladan kita kung kita pinagtutuya-tuya, kung kita pinapakaraot. Sa ngaran kan pagsunod, kan mandato kan kagurangnan sa lambang saro sa satuya,
bilang mga deboto, kan mahal na Divino Rostro, tabangan lugod kita. Nan sa tuyong pagdebosyon, bakusan ang para sa sadiri niya to, kundi para sa bilog yatong pamilya, as yun sa tuyong pamilya, iyuman ang maging inspirasyon kan iba pang pamilya. Ulit sabi, kan sa tuyong dating Santo Papa, si San Juan Pablo II, an futuro kan omenidad, minaagi sa paagi nin pamilya. Asin kita gabos kabtang kan pamilya. Asin kita gabos kabtang kan simbahan. Magiging mas marahay, magigibo ang misyon kan simbahan. Kung ang lambang sa rosa sa tuya, magibo kan sa iyang parte bilang mga deboto kan mahal na Divino Rostro. Viva el Divino Rostro! Matindog po ang gabos. Mga tugang, ang gabos sa karahayan gikan sa kagurangnan. Mamibi kita na iwaras na to ang grasya na sa tong kaipuhan. Tanganing makahiras kita sa karahayan kan kagurangnan, asin makapaglingkod na may pagkamuot sa satong kapwa. Makimahera kita sa tiyong pamibion, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pangataman kan sa iyang mga lideres, ang simbahan padagos na maging panalmingan nin tunay na paglingkod, asin burabod nin paglaom sa mga maimbod sa kagurangnan, kami namimibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing mamidbidan kan mga lideres nin banwaan, an oportunidad na makisumaro sa ministeryo ni Kristo sa paagi kang sa indang maimbod na paglilingkod sa indang mga nasasakupan, kami namimibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga dukha, mga nagihelang, mga bilanggo, mga biktima nin inhustisya asin kariribokan, makahaawa sa saindang kasakitan asin makamtan ang saindang kamauotan, kami namimibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang gabos na uya sa katiripunan na ini, urog na ang mga donantes asin sponsors kan Santa Misa ngunyan, magtalubo sa grasya asin kabanalan, tanganing magkanigong apodo na palada nin kagurangnan, kami namimibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kirumtumo na niya ito mga tugang asin ipagpamibi, siring man sa itong mga mahal sa buhay, na ito na sa ikadawang buhay, ang sa itong mga pamilya. Siring man ang makaulugan na pagselebrar niya ito, kan ikasanggatos na anibersaryo, kan pagkorona, kan imahin, kan sa taong mahal na ina. Asin siring man mga tugang, mga nasa kasakitan. Salamat kagurangnan sa danay mong karahayan sa muya, dangugamanan pamibikan sa imong banwaan, asin papagkanigo na makamtan miyan sa muyang mga kahagadan. Sosog sa banal mong kabutan, ininahagad mi huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kang Eucharistia. Ipinagpupulong
Magpamibi kamo mga tugang, tanganan sa kasi ng sindong atang maako manlugod, kan Dios samang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios na samang parasurog, lilinyaan lalawguan kan sa imong bugtong na aki, na idinulot sa imo bilang malinig na atang, lugod ining atang magkanigo, man na akuon mo, tanganing makamtan niya mo ang sa imong kamurawayan, huli kay Kristo, na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pagpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, Ama, Dios na makakamhan asin daing katapusan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Daing kasalan, maugma siyang nagtios, huli sa parakasala. Daing sala, inako niyan kagadanan, tanganing iligtas sa sala ang mga may sala. Sa sayang pagkabuhay liwat, ibinalik sa mo ang buhay. Kaya sa iya, ang kaumawan, asin kamurawayan, mantangan langit, asin ang daga, daing untok na minaawit, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ning mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, halagan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagkuaning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagwanyaman nin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kiba kang samong Papa si Francisco, asin kang samong Obispo si Rex Andrew, asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ansa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos, si San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay Baniya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan. Kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Dios no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Sa langit, Padalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, itsirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muyanon asin patawaron mo kami sa
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katoninongan, tanganin kaming natabangan kad sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasala na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulitang sa timuan kadean, asin ang kapangyarihan, siling man ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa simong mga apostoles, katoninongan ni winawalat ko sa Indo, ang sa kong katoninongan ni tinatao ko sa Indo. Haray paghilingan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabotan. Ika na nabubuhay asin naghahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katoninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Kadakol sana ining mga inaagihan, magapat maako, masakit masagutan, ang kulog daing patod, garo daing sakot, ang
nagkalangan panganib na ikaranihan. Ligtasan ako kagurangan, ako nalulunod na sa kahararoma. O nataan sa imong kamot, ako kaputan. Akakana ako kan sa imong laman, pagtubod sa imo, parigo naman. Katunungan bagyo, titisa sa buyang puso, sinusunod dawanin, marigis na duros, paumaya ang lugar, ulisan at kalagalan, nagtutulong din awak asin kalan. Ligtasan ako kagurangan, ako nalulunod na sa kahararoma. O nataan sa imong kamot, ako kaputan. Akakana ako kan sa imong laman, pagtubod sa imo, parigo naman. Mamibi kita. Matindog po. Kagurangnan, huligan sa imong pagkaherak, paliwanagi man kami, kan banal mong lawog. Tanganing huligan padara kan sa imong katanosan, sa mong malikayan ang gabos na kasala na sin makaabot kami sa imong kahadean. Ika na nabubuhay asin naghahade, kay baka na maasin kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Pamibig Malungkot po. sa ikasyam na aldaw. Mamurawayo na sin mamumuton na kagurangnan. Huligan sa imong pagsakat sa langit, iwinalat mo sa mo ang pagpadagos kan misyon nin pagligtas kan gabos na parakasala. Siring man ipinahiling mo ang orog na kamurawayan kan sa imong pagkadiyos, na nasaksihan kan sa imong mga apostoles, sa imong lalawgon. Ang sa imong pagsakat sa langit, lugod magin borabod, nin pagtubod asin paglaom niya mo, na sa huring aldaw kami man makakasakat sa kamurawayan na sa imong pinagandam para sa samo. Kagurangnan sa mong dalan, katotoohan asin buhay, pasunoda kami sa imong kahadean. Tawan samo sa buhay na ini ang samong hinahagad, kuniyan para sa imong orog na kamurawayan asin karahayan kan samong kalag. Amen. Pamibi sa ikasanggatos na taon kan pagkorona kan imahen ni ina. O mahal na Virhen, Nuestra Señora de Peña, Francia, nagkakatiripon kami ngunyan sa pagpasalamat sa imo, huli kan sa imong pagiging ina asin reyna. Urog na ngunyan na sa mong pinipinta kasi ang ikasanggatos na taon kan pagkorona kan sa imong milagrosong imahen. Pinapanibago niyamon sa mong pagdusay bilang sarong banwaan. Sa pag-omaw sa imo, susog sa itinukdo sa mo, kan sa mong mga magurang, Patrona del Bicol, Gran Madre de Dios, sa siyempre la Reina de Nuestra Reyon. Mahal na ina, sa mong hinahagad sa imo,
Danay mong hanapon ang mga nalalagalag mong mga aki, asindarhon mo sinda sa pangataman kan sa imong aking si Jesus, ang kagurangnan niya mong divino rostro. Nanunuga kaming aatamanon, padanayon, asin palakupon ang samong pagkamot, asin debosyon sa imo. Ang pamanang banal kan samong kamagurangan, kasabay kan samong maugmang pag-awit, kan imno nin pagkamot, kan mapasalamat na tawo, resuene vibrante el himno de amor. O Nuestra Señora de Peña, Francia, banal na reyna, inang may herakon, sa mong buhay, hamis sa sinpaglaom, yaon kami sa imong atubang, tabangan mo kaming madara ang sa imong inang pagkamuot. Asin mapangyaring pagataman sa mga tugang nyamong nangangaipo. Urog na ang mga may helang, ang mga dukha, asin naaapi, asin sa lambang suksok kan kinaban. Lugod sa rong aldaw kaming peregrino nin paglaom, sabay maghihiras kan kaugmahan, kan magtururugang sa kahadean ni Jesus sa imong aki. Kung sain kami giraray maghaharubay, Viva la Virgen, Viva Nuestra Reina, Viva el Divino Rostro. Amen. Amen. Matindog po. Kaugay ako, O Diyos, susok sa balaok mong buot, susok sa imong pagkaherak, unasaan sa kong kasumbikalan, hugas-hugas ako hale sa sakong sala, hale sa sakong kasalan ninigi ako, taan sa kong kasumbikalan na mamalayan ko, asinan sa kong kasalan, danay kong kaatubang. Sa imo sana ako nagkasala, an maraot sa imong mga mata ginibo ko. Tanganing mahiling kang suripot sa imong mga tataramon, malinig sa imong pagbukom. Uya sa sala ko namundag, asin sa kasalan ipinangidam ako kan sa kong ina. Kamurawayan sa maasin sa akin, asin sa Espiritu Santo, siring sa kapinunan ngunyan asin magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Itinanda sa mga liwanag kan sa imong lawog, kagurangnan, Nagtao kanin kagaya-gayahan sa sakong puso, ang kagurangnan mapas sa indo, asin sa imong espiritu. mamibi kita. O Diyos na sa pamibi ni Santa Veronica, nagbuot kang magwalat kan sa imong pagirumdom para sa mong mga tinandaan kan liwanag kan sa imong lawog. Ang sa imong ladawan na natala sa sayang lirenso, warasan namimibi kami. Nahuligan sa iyang banal na krus, mamurawayo na pasyon, ngunyan siring sa paagi ng salming asin sa anino, magkanigo kaming mag-omaw asin magsamba, asin maggalang sa imo mansana sa daga. Tanganing sa huring aldaw, kaming iligtas asin magaya-gaya, magmansay, lawog sa lawog, sa nagdadangadang na mahukom sa mo. Siya na kaiba mong nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa kadiit na panahon. Sa ngaran po kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, asin kan Parish Pastoral Council, buot kong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa ikasyam na aldaw sa Misa Novenario sa kaumawan kan banal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Salamat sa mga padi na nakaibahan niya to sa misa. Upakanta po sila.
Salamat sa gabos pong sponsors, donors, asin mga miyembros kang Our Lady of Peña Francia Parish Pastoral Council, asin sa mga peregrinos na hali sa Santa Teresa of Calcutta Parish, asin sa Anthony of Padua Parish. Salamat man po kay Mr. Rudy Vivo ang sa tuyang sign language interpreter. Upakanta man po siya. Pinapasalamatan man po niya to si Mr. Ricky Magtuto asin ang Pixeled IT Solution sa pag-provide sa to kang LED wall sa luwas kan simbahan. Sa gabos man pong mass donors asin sponsors, religious organizations, lectors, extraordinary ministers of the Holy Communion, collectors, social communications and media ministry asin mga sakristan. Siring man kay Reverendo Padre Bernard M. Lagatik. Ano sa tuyang celebrante mayor asin tagapaghera sa selebrasyon ngunyan. Nagsasarig kita sa pangataman kang Divino Rostro, padagos lugod kitang ilikay sa anuman na kahilangan, asin magliwanag sa satoan sa iyang lelawgon. Diyos mabalos po sa inyong gabos. Matindog na po ang gabos sa huring bendisyon. Bago ang uring bendisyon, sa liwat, salamat po kay Father Epe, Father Ryan, Father Lucky, kay Van Manyato si Father Bert, asin sa ngaran po kan parokya ni San Antonio de Padua, asin ni Santa Teresa kan Calcutta, sa Barangay Marupit, Kamaligan, Camarines Sur, kay bahan po si Father Mojica, Father Penetrante, sa kuya mo pong pagpapasalamat, asin sa kuya pong paghagad na nin pagpamibi, para man po sa padagos sa pagpapatugdokan sa mga simbahan kan parokya ni Santa Teresa kan Calcutta. Salamat po liwat sa sendong gabos, mga tugang sa sendong presensya, sinasistensya sa Santa Misa. Kundi pa po nabatin kataid, maray na agaman ngantig po sa sendo. Maray na aga po sa Ang kagurangnan mapas sa indo. asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamohan Diyos na makakamhan. Anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva el Divino Rostro. Viva!